abo bakorokoro ase chinga cyo konyora wense kurwa sense mu ibunge abo basi egotoka ase county ya Kisii utanyora chibasari eriko egandaria na masomo abo egento bono kirete kyombe ky'abasomo kurwa ase ibunge yo yabo basi bakorwa na Dr. Samuel Siringi kwikase chabisi cha NGCDF imenya mache erigo itona ninki kyagereta aborki wabo tibanyarete ko babakonyora chibasari nigo boigo Dr. Siringi ritko lyalero hanyara ko bakagwe sokya na kora aborki wa hamona abaibori abatanyorete chibasari kwikase chabisi cyo cha NGCDF unenchire moyo kugania amachibu hase barure egekagi chikisato eriyo kyombe kyo kenyara ko bagekoene kyaborki wabo banyorere chibasari kwegandaria ase chisemi chabo muri kitope tuel machini na mange magega ya aborki wawetani chirububere bagasoma chi university imense ya Kenya abo bakuru asebunge yabo basi gutanyora chibasari ase umwako yiga hakuna hata mmoja amewahi kubana nigo yabeteretio yokurie kirokyo bochumba asebunge yo Dr. Samuel Siringi gutarasi chabisi cha NGCDF imemo cyo nyamachi rikonya machibu nanyana bo maiga yo gutanyora machibu kurasa botani bensemeyo nigo litkorera boigo abwatana na aborki wana boigo abibuli asukonya machibu ayo lero ekeumbikia bobasi professionals etwechega ase CDF office twaja kumire a fund manager kubwatekana ne appointment twaro seti umutinyo gatano twaligete gocha kubulia nganingiye koera abanafunzi be university abange ne colleges batakire konyora jibasari lakini tibanyora tukarosi list li abanafunzi abange kabisa yakare twachitega tukatebunga a fund manager ne jerigeririe nganingiye koera abana abo batayire list kurengana na Siringi gukwana ekerekyo nigo wana nyakaboga kwera nigo bakwanregi karogie wetanchise ibere azibaganite machibu kurende batanyoreti nigo bondo babaire egekagie chwikisatu ere kwena na machibu ne aseki abo bande batanyoreti chibasari cyo abayibuli abo no bara n'abanafunzi abo no bara kworokinga ebinte ebitukubwati gocha nturiko bibwatia okoba ya itonzu tweka etutagita abanafunzi baito onde bwensi ogosaba chibese chikyaro chibese chini ya serikali cheire gocha sobasi tumanyana inki abande bakanyora abande batari konyora bali bantu tuyibule ngabandi bali bakonyora batakiri konyora lakini bali batakiri mono babataka mbakonyora ntubwati reporting abantu bana bali barute mechiri chitachi baire chibesinge kubwa bali baruta se mechi metaka system yitera atoka bahatotebire ninga to bachi gukie chisatu na hintu wabeire abantu abayamoro cyo ntubwatiri yogi tikatubayenga kiyo tochi tara 14 aba ngosaba abanafunzi bali mwensi pimbo tanyo chibasari abayiboli bali mwensi abana bayino batanyora chibasari gakimo babatohereru moto empake ngaki yundu doitsegi egere tochega totebwike maene tubaye report kurwabuli ona murata tebi gastokora igati yabayiboli abo abana babo bataye tuchibasari cyo nigo baorokiwo kogechwo kwabo nako ne serikali weso negatiere ko bakonya abanyore chibasari cyo ngababoli yorongo bakantebya tayo system akinarete chifomu cha abana banyiruka abana bonse babere mugabeka gabo inki nono yo matairi baminto gakyo mwishimwa Siringi tokonye inje munandeiga igomba gata abana batatu oyo marongo oyo ndi masinde muliro noyo ndi kisi protectic inki ntaheru gake ese fomu ne chibesa korosalibu fomu korosali chibesa narite kire yaira ne chibesa imarago ke fomu eyo doyo ko chibesa twabwati bako obisima goko rwata mwakarati ga sukuru ntokari koywa sukuru ndinjira chi koywa bono bori ngaki kenye igiye bwate pasari kiro mwana odesese sukuru college kirase aywe ebesa asabigense mu yaborki wa batanyora chibasari banyakabago sanga na goteba nigo bagani chibasari bagendre na masomo abo from Machakos University na apply basari but sikupatanga nchabona ndi kitoba konyi nyole basari n'abandi banyorete bonto wakiro mu isimiwa mbuyamono asoko tutenganeje na nto basiko muama kwa sababu no musimiwa tonyo tunyora sai ande tunyora dalikerogo lakini ande tukufuatilia inamba libanga banyorete na batanyorete ono asa ngosaba abantu baminto na twanyariro mu una Siringi otokonya akitoro bosa muntu momento chinguru batanyorete basa eginda aba bonsi batanyorete basa because we are many nto achitege gabana funzi abange sana toche tumwa chinguru eginde tonyere chibasari Reporter Ensoko TV kuroiganya machi nsema yebunge yabo basi county ya Kisii Chepethuel Machin